salangkah maduk suri kato sapatah dipikirai. Oi itu pituah dek nantu mari to ambil kapido walau banang ko sakit dui tuan ninda aden sasai. Oi tuanai dena sang koramai nan mani impo Tuhan mau jika iman alun lepatu anak tinggal wedek bansai mau tuang na akan duang hai tapas tinggal samanta aro karam badane noyo we tatagun denai malangkah tangi anak manusia jantung oi tuanai raso tangi yang ditali oi ditali nak kandu yang patah batika masalah dari anak foto. Oi dalam daerah Kotoga ada oi Kotoga dang oi Tasinta anak tengah malam bunyi tangi bayi ibu nak akan duang hai hantu mandeta kunjuang pulang tak kunjuang pulang we mande lagu suntiang patah batikam dibaca sadonan labe oi tuana